সারাদিন আজ পর্যন্ত আমরা কি করবো উনিও আমাদের। আমরা হচ্ছি গরিব মানুষ, যে অবস্থা আমাদের, কেউ কিচ্ছুই খাইতে পারে না আমরা। Hello, ripengrang, rimchaksoa sakanti sakprakon changsate ia gitalgipa video-na, niming da·alni video-na na·simangna Mymensingh-ni update-ko aganna sikenga. Mymensingh area-o da·o A·chikrang maidake janggi tangenga, iarangko na·simangna kan·dike aganna sikenga. Ian Mymensingh area-o dapile A·chikrangni neng·nikanirang chi bananio neng·nikanirang bilongen neng·nikaniko man·aha, jean chi ripemingna nokjamrang dongjajok, cha·na ringna gita mamungba dongjajok. Iani kosako government-niko on·dakpile am·oba, mo, government-chi bi·amoba, government knachakjaenga. On·dakpile an·ching A·chik saniba ma·gipa saniba ma·digipa, ne? Iarangni gisepon dakpile mokron mikchi ong·enbana sorkarniko, government-niko bi·aniko dakenga, bi·amaniko dakenga, indimangba knachakjaenga. Dakpile mokron mikchi ong·katenba, grapenba, dakpile request ka·enga, indimangba knajaenga. Uni aganani gitate, chingni nokjamrang dongjajok, chinga da·o maiko daken, mai dake janggi tanggen, andakeming aganiming sorkarko dakpile ia da·o Bangladesh-o da·o gital government ong·gipako dakpile request ka·enga. Indimangba mamung ku·rangba on·jaenga, ba dakchakba dakchakjaenga. Dakchaka ong·genchimoba bisongara basie basie dakchak gita dake dakchakenga. Jean bisongni Bangal jatrangkosan bisong dakchaka gita da·o na·simangba nikangna gita man·gen ia video maibao anga mesokgen. Bisong dakchaka ong·oba bisongni Bangal jatrangko basie basiesa dakchaka gita dakenga. Andakemina ian an·ching A·chikrangkode, bang·a kuna noksiko donggipa, border jolrango donggiparangkode nikata nikatjaengaba iarangnikode bisong dakchakna gita amjaenga, ba nikaba nikjengkon iarangnikode mo, mingsongbate maibarangnikosan, city dakgiparangnikosan, jekai Howraghat city, Sherpur city dakgiparangosan, iarangnikkosan bisong dakchakaniko dakenga, andake songadam nokadamramo, border jolo, ia Meghalaya border jolo donggipa A·chikrangkode dakchakaniko dakjaenga, ba nikaba nikjaengkon iarangkode, indi ade nikatna gita man·a. Chi dal·o nok bi·jok, bada porjonto gadoarimna, gadojajok, ke noka jimte jimte bi·angarijok. Nokde bi·santo, bi·angjokon dode morokno chima, barendarango dongarijok. Rana nokba bi·jok. Je chi gadona skang walni song·jok. Pore dorangsa song·ne angade chi gado chulano undo song·en song·jajok. Nokto nagino sot·chokno. Dako mandin dongde chingide. Sot·noia. Donggipa noko chi gadoa, bi·sa bi·sa donga, song·na rikna man·ja, chinga khubi kostote dongjok. Da·o chuna dongnaban chingni jaga dongja, cha·gijaba dongarijok chingade. Bi·sarangni kamaiba dongja, oirokom kamaiba nai. Dinanon din kaon dakarenga, mosa nok hotno jam hotno. গ্রামে আমরা কত খাওয়া দাওয়ার খরচ কিছু এখন চাল ডাল সম্পূর্ণ এখন আমাদের এখন খাওয়া দাওয়া নাই। এখন এই যে আমার মুরগা মুরগি আসলো, এগুলো সম্পূর্ণ শেষ। এখন আমরা যে থাকবো কেমনে, যে থাকবো কেমনে, ঘুমাবো, এটাই আমাদের চিন্তা ভাবনা আছে এখন। এখন আছি, ঘর ভাঙছে একটা বা দুইটাই ভাঙার মতোই, তবে একটা ভাঙি গেছে গা। ভেঙে যাওয়ার পরে আর ওই যে এই হাঁস মুরগি তো নাই, গরু বাছুর তো আসলে একটা, এই গরু ওই দিকে পার করে থুয়ে গেছে। আমাদের কাছে একটু সাহায্য সুবিধা আমরা চাই। এখন তো আমাদের কেউ নেই, আমরা এখন বুড়া বুড়ি আছি এই বাড়ির মধ্যে। আমার যে কষ্ট, দুঃখ, সব কিছু আমারে বাসায় নিয়ে গেছে গা। কষ্ট। ঘর বাড়ি দেখে যে চোখের পানি ফালাইতাছি, আমি সেন বুঝতাছি। এখন ঘর বাড়ি সব একটা ঘরও ভালো না, সব ঘর পড়ে গেছে গা, ভেঙে গেছে গা। কই থাকবো, কই কি করবো, আল্লাহই জানে। যে ঘরে খোরাকি ছিল, সব মারি বুকাই থুয়ে গেছে গা, সব নষ্ট করছে, হাঁড়ি পাতিল, ভাতের চাল, কাপড় চোপড় সবই। একে গেল না। শুরু হয়ে গেছে। এখন এই যে অবস্থা কেরাসিন। এখন কি করব? পোলাপান বাঁচা লাগবো। বাড়ি ঘর তো আমগরে ভাঙচুর হয়ে গেল। আমার অভিলাষ চিরান। আপনারা আমগরে সহযোগিতা করবেন কিনা? বাড়িঘর তো ভাঙচুর করে, আমগরে একটু সাহায্য করেন।